Үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит эһиги бу билигин биһиэхэ бүгүн күҥҥэ онлайн площадкабытыгар улууспут аҕаларын түмсүүлэрэ сонуннарын кэпсээри кэлэн олороллор. Билиһиннэрэбит Наммыт улууһун аҕа түмсүү салайааччыта Михаил Макаров, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин аҕалара түмсүүлэрин салайааччыта Дмитрий Кривошапкин, Кыһыл Дэриэбинэ аҕалар түмсүүлэрин салайааччыта Никита Килбясов уонна Хамаҕатта эр дьон эркэн түмсүүтүн салайааччыта Уодай Георгиевич. Үтүө күнүнэн. Чэрэ бу ааспыт кэнники көрсүһүүбүт кэнниттэн дьэ туох үлэ хамсааһын барда? Бу, бу кэнники 2 ыйга эһиэхэ улахан үлэ барбыт буолуохтаах. Оттон бэйэбит даҕаны бу олохтоохтор көрө-истэ сылдьабыт. Ону таһынан дьэ бу үлэлэр хайдах туох тэрээһиннээхтик ааспыттарын биһиэхэ сырдатын эрэ. Дьэ, үтүө күн буолуохтун күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, ытык-мааны ыалдьыттара диэххэ. То биһи бу аҕа түмсүүтүнэн мээнэ ханна эрэ бүгүн олорбоппут диэххэ. То этэр билиҥҥиттэн бу ыарахан диэххэ дуу, кэмҥэ, оннуттан наһаа боростуой оһох кэмҥэ диэххэ Дьэ, уопсайынан бу хамсааһын барар. Хамсааһына барар. Онуттан бу түмсэммит бу быйыс оҥорбуппут Горнай улууһугар. Онуттан горнайдар орто сукка Маҥаны диэн нэһилиэккэ олус бэртээхэйдик сылдьан кэлбит. Онуттан ол туһунан сиһилии өссө бу Владимир Георгиевич кэпсиэҕэ. Онуттан уопсайынан бу 2 диир буоллахха, оттон 2 иһигэр маннык диэн эттэххэ, тэрээһиннэрбит син элбэхтэр. То эр дьон өттүттэн хамсааһыммыт игин элбэх буолла холобура муус ылыыта, то эр киһи син биир дьиэтигэр-уотугар уонна то буолсайынан нэһилиэккэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ туһата дьоно үлэтэ элбэх туһалаах үлэтэ. Ону то биһи сүрүн кыһалҕабыт холобура тайанар ыйытыкпыт диэххэ холобура оҕо иитиитэ диэн буолар, ону то оҕолору кытта үлэлэһэбит. Онуттан оскуолаларынан, ити библиотекаларга, игин бу библиотекалар ыҥыраннар, оскуолалар ыҥыраннар, бу холобура оҕолору кытары кэпсиибит, кэпсэтэбит, оҕолорго ол бу тэрээһиннэри холобура кэпсиибит буолла дии. Оттон олох туһунан диэххэ дуу, оттон сэнэн иитии сөп, үлэ-хамнас уонна Сөп туох аҕа уонна уол күрэҕэ буолбута. Манна улуустан ханнык дьиэ кэргэн баран атын улууска ханна буолбутай? Онно баран кыттыыны ылан төһө ситиһиилээх бу кэллилэр? Ото биһиэхэ то аҕа уолунаан күрэххэ республиканскай даҕаны ол була саас буолар. Онон бу хаас биһиэхэ бу биһиттэн Нам улууһуттан Винокуровтар дьэ отон уол аҕатынаан Чурапчыга буолбута. Ханнык нэһилиэгэ Сылаҥ дии. Сылаҥҥа буолбута. Ону олус үчүгэйдик эмиэ бэлэмнээбиттэр этэ. Олус үчүгэй үрдүк таһымнаах тэрээһин буолан ааспыта. Онуттан то республиканскай буолар бүттүүн республика кэлэн кыттар. Онуттан элбэх кыттааччы баара. Онуттан олус тыҥааһыннаах киирсиилэр буолбуттара. Оттон кыратык этиһилээх эт өй охсуулаах охсууна оҕолото эти кыра аахсыылаах диэххэ да онуттан олус үчүгэй бары астынан олох тарҕаспыттар ну биһиттэн бу бастакы хомустаахтан Винокуров Андрей уонна уолунаан кимниин Горик Гориктыын тиийэннэр эмиэ олус ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ элбэх били көрүҥнэринэн номинацияларга сорох көрүҥнэргэ олох үрдүкү миэстэлэри ыланнар, иннэннэр ону тоҕусайынан ортоку миэстэҕэ тахсыбыппыт. Онуттан элбэх показательнай курдук. Сорох моменнарга бастаан, сорох моменнарга кыратык тугун эрэ атыннык көрдөрөн иҥин диэн. Нар орто үрдүкү уонна орто икки ардынан сылдьыбыппыт. Киирсэрбитигэр. Онтон барыта үөрэх буолбута, то блин бу эмиэ олох күүстээхтик бэлэмнээх дьабыт диэххэ, онон оттон атын улуустар эмиэ кэтэһин диэн буолла. Итиннэ ханнык көрүҥү ыарырҕаппыттарай? Ото биһиэхэ уолбут сааһын олох антах күрэхтэһэ сылдьан туолбута. Ону төттөрү сиппитэ хоппута диэххэ. Ото били тугунан балаһыанньанан холобура 14-дүн хаҥа туолбута. 14-тэриттэн үһэ диэн. Ону саҥа туолан олон антах оттон били кыра булла дии. Онтон ата атын улуустартан холобура кэлбит уолаттар ол бэйэлэрэ аҕаларынааҕар икки бүк улахан уолаттар этэ уоллаттара. Ол да буолар. Самый это ыарҕаппыппыт диэххэ дуу эрбээһиҥҥэ тан хадара хоту этан калора мас эрбэтигэ. Эрбээһиҥҥэ олох саһаак уола кыра болан олох ол да буоллар олох олус үчүгэйдик кыттыбыттара оттон видеота туга барыта баара буолуо эмиэ ютубка иҥ киирэн көрөөрүн онно толо өсөһөн тураннар оло бүтэрбиттэрэ мастарын барын элбээн чууркаларга били маннык элбиллэр булаайдык. Ааспыт сыллардааҕар туох атын көрүҥү эбии эппиттэрий? То ол онно кута оттуута дии, чэй оргутуута. Ол эбиллибит. Онотон эмиэ олус интэриэһинэй көрүҥ эбит. Холобура, уоту ким түргэнник кутаатын бэлэмнии охсон хайдах түргэнник оргутарын холобура барыларыгар биир тэҥ биэдэрэҕэ биир тэҥ уу онотон кутаа оллооҥҥо оллоон онно кутаатын оттохсон бэйэлэрэ тырыыҥкалаан хайаан туохтаан ким сатабыллаах ол түргэнник оттор дьэ онно абытайдаах киссиэтэ эмиэ олох ону туохтара хас биирдии туохха судьуйа ону ким уута түргэнник оргуйбут ол барыларын уот ну күүстээхтэр этэ уоттара ол да буоллар кимиэнэ эрэ түргэнник оргуйар холобура барыта тэҥ курдук этэ даҕаны ол гынан баран ити албастаах анныттан ойоҕоһуттан диэн оттоллорон дииллэрэ онон көрөргө олох астык этэ үчүгэй тугу эппиттэр. Сөп. Онтон бу биһиэхэ Наммыт улууһугар Наммыт улууһа Анатолий Бурнашовы кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Сыл ахсын кини кэлэн барар. Аадьы бу туох сыаллаах-соруктаах бу эһиги кинини кытары көрсөҕүтүй? Аты бу Анатолий Бурнашову кытары то биһи бу Никольскай нэһилиэк аҕа баһылыга Алексей Карлович бу холобура мин иннибинэ эми бу аҕа түмсүүтүн салайан олорбута улуус киэнин онно холобура ыгы доҕордоһон эмиэ билсэннэр этэргэ дылы холобура Анатолий билигин Анатолий Аркадьевич билигин холобура оҕо иитиитинэн дьарыктанар бэйэтэ чааһынан оскуолалаах сахалыы иитэн ону ол би онтон интэриэһиргээммит ото ону биһи оҕолорбутун эмиэ холобура сахалар буоларбыт быһыытынан оҕолорбутун сахалыы иитээрэбит бу Анатолий Бурнашов диэн холобура билсэбит көрсөбүт оннуттан табаарыстаһабыт, доҕордоһобут, ыкса сибээстээхпит. Онутун биһиэхэ ыҥырдахпыт ахсын аккаастаабакка, холобура, быһа гыммакка кэлэн олус үчүгэйдик кэпсэтэр, бары биһи наадыйар ыйытыктарбытыгар барытыгар хоруй биэрэр. Бу быйылгы көрсүһүүгэ туох тула кэпсэттигит? Туох кэпсэтии тула? Быйылгы көрсүһүүгэ оттон холобура нэһилиэнньэни кытта диэн, оннотон ийэлэри, төрөппүттэри кытары диэн, онотон бу билигин бу биһи бу лицей ди техникум граф биэрэгэр техникумтан уже оттон этэргэ дылы эдэр кэскиллээх ыччаттарбытын эмиэ ыҥырбыппыт холобура эрдэттэн бэлэм буолалларын курдук гына төрөппүт буоларга уонна уопсайынан бэйэлэрин бу кулгаахтарынан харахтарынан көрдүннэр иһиттиннэр диэммит эмиэ ыҥыраммыт Онно элбэх оҕус ыччат кэлэннэр истибиттэрэ, көрбүттэрэ, бэйэлэрэ эмиэ ыйытыктарын биэрбиттэрэ. Ону онно эмиэ сөптөөх хоруй ыланнар эмиэ оттон махтанан тарҕастахтара дии. Тоже уонна Тоосена Анатолий бэйэтэ олох дириҥ дириҥник олох саха итэҕэлин үөрэтэн, саха тыынын барытын үөрэтэн, ол ону барытын оҕолорго тиэрдэн, онно тоҕо Хайдах курдук бэйэтэ маннык туспа санаалаах, тустаах улаатарыгар олус дириҥ итэҕэли оттон маннык үөрэтиини биэрэр эбит. Ол онтутун нууччалыы эттэххэ холобура опытын атастаһан биһиэхэ кэлэн кэпсиир буолла дии. Ону биһи эмиэ оттон премьер ыламмыт холобура оҕолорбутун маннык үөрэтэбит буолла дии. Вот элбэх кэпсээнэ олох элбэх бүппэт сонуна диэххэ сонун даҕаны кэпсээнэ даҕаны бара турар оннуттан өссө даҕаны тахсыам диир онуттан билин өссө сылгы иитиитинэн иин дьарыктанан эрэр эбит холобура бэйэтэ туохтаах конюшнялаах эбит онно холобура онно өссө дириҥник билсэр өссө даҕаны Хотур иин киирэ сылдьыахтаахпыт. Ол конюшнатын иин киирэн көрүөхтээхпит. Онтон Анатолий бэйэтэ эмиэ кэлэн эмиэ бэйэтэ Никольский музейын иин көрөн иннээн. Ол кэтээн сыныгар эмиэ Намга таххан дьүтэтэ оскуолаларга учууталлары кытта бэйэтин учууталларын аҕалан эмиэ опыт атастаһаннар кэпсэтиспиттэр этэ. Сөп. Ити кэнниттэн бу өссө биир сонуҥҥут эһиэнэ Горнай улууһугар баран кэллигит. Дьэ бу туһунан сырдатын эрэ. Горнай улууһуна оттон бу Владимир Георгиевич үрдүк сандаты, онно тохолоро биһи бу Владимир Георгиевич көҕүлээһининэн бу анараттан кэпсэтиһэн эмиэ доҕоро атаһа барытын Георгиевич кэпсэ. Сөп. Бу Хамаҕатта эр дьон эркин түмсүүтүн салайааччыта Уодай Георгиевич. Владимир Георгиевич. Бырастыыгын Владимир Георгиевич. Оттон хэтинньи үс күнүгэр Мааны нэһилиэгэр Горнай улууһугар Мааны ыалдьыт буоламмытыттан баран үчүгэй бааты көрсөн, санаа атастаһан форум оҥорбуттар этэ. Горнайдар онно бигэ туруктаах дьиэ кэргэн диэн үрдээх улахан бэйэлэрин били улуустарыгар диэн этэ ийэ сылынан сибээстээн. Так Горнай улууһа оттон ол экология сылын биллэрбит этэ уонна Маҕаны нэһилиэгэ аҕа сылын биллэрбиттэр этэ. Онно ол баһылыктара көрсөн туох баар оттон биһи делегация Нам улууһуттан буоламмыт баран Чуйбааты кыттан буолоро Михаил Алексеевич, Дмитрий Васильевич уонна бу Никита Семенович уонна мин уонна Заводскай Илья Ильич диэн Хамаҕатта эмиэ биир чулуу үрдээх үчүгэйдик активист бөҕө хоккей буоламмыт бараммыт көрсөммүт уонна ким бассаадьыта Харысхан Попов били туох Эҥсиэли хаһыат Редакцияттан. Редакцияттан диэн киһибит оттон быһалыы эпииринэн барытын сырдата олорбута онно туох баар били тэрээһин туһунан. Оттон в основном били туохтары оҥорбуттар этэ, круглай остуоллары секцияларынан араараннар, онно буоллаҕына биһиги аҕа уонна уол оттон в общем иитии боппуруоһугар диэммит биир секция киирбиппит онно да үчүгэйдик төгүрүччү олоруммутуттан сэһэргэһэн, кэпсэтэн онно санаа атастаспыппыт. Атаак оттон биир уопсай сыала диэн биһиги оттон үлэбитин хайдах аҕалыыбытый, туохтан аҕалыыбытый, хайдах барыахтааҕый диэммит опыт атастаатаарыйа диэммит тиийбиппит. Ону дьэ дьоммут үрдээх сүдү көрсүбүттэрэ. Ытыс үрдүгэр түһэрэн ол күнү быһа чэн били аһатан-сиэтэн диэбиккэ дылы үчүгэй баатык бүтэһигэр концертаах иһин этэ. Заалыск ээ кимнэтэй? Кимнэр диэн этэй? Бензеллэр диэн үчүгэй баа дьиэ кэргэттэр бааллар эбит. Олор буоллаҕына ВИА групп туохтаахтар, бөлөхтөөхтөр семьяннан. Так, биэс уоллаах быһалаата, по-моему. Биэс, биир кыыс, биэс уол. Оҕолоохтор онно. Уонна дьиэ кэргэнинэн оркестрынан дьарыктаналлар да? ВИА группалаахтар бака. Онно бэйэлэрэ ыллыыллар, оҕолоро ыллыыллар. Тыыннаах музыка үрдэ үчүгэй концерт көрдөрбүттэрэ. Вот оннук курдук. Оннуттан били туох форум бүтүүтэ резолюция ылыммыттара бэйэлэригэр. Оннуттан биһиги эмиэ бу кэккэ идеялары эмиэ быраҕаммыт үрдэ үчүгэй идеялардаах эбиккит диэн сөхпүттэрэ. Бу Дмитрий Васильевич оҕо лааҕыра тэрийиэххэ наада эбит республика уол оҕо лааҕыра диэн санаабытын эппиппитигэр сразу хуурунда түспүттэрэ. Ону дьэ ол биһи эмиэ үөрдэхпит дии. Дьэ туох эрэ хаҥалаах эбиппит диэн уоннаттан бэйэбит туспутунан эмиэ кыратык кэпсээбиппит. Онно манна военно-патриотическай эмиэ туохтаах лааҕыр үлэлиир дии биһиэхэ Нам улууһугар. Буойун түмсүү ыытар ону. Оконешников Иван Павел Николаевич бырастыгын ааһа кини тэрийэн үрдээх үчүгэйдик ити эмиэ хаҥа уол это хаҥа уол диэххэ эбитэ дуу там в общем үчүгэй сүүрээн диэн ону эмиэ сэргээбиттэрэ вот онун курдуктан кылгастык атаак оттон бу Хамаҕаттан. Түмсүүтүнэн оттон кыратык кылгастык этэр буоллахпына, оттон үлэ иһин барар. Та мин иннибэр өссө үс-түөрт киһи үлэлии сылдьыбыта Эркин түмсүүгэ. Мин буоллаҕына иллэрээ сылтан бу ананаммын бу аҕа түмсүүтүн тэрийэбин Эркин диэн. Оттон бэйэбит 80-ча чилиэннээхпит Онтуойбутугар. Уонна оттон основном оттон Байанай күрэҕэ диэн нэһилиэккэ ыытааччыбыт быыстапка тэрийэн эр дьону бүтүннүү мунньаммыт, таһырдьа муус хаар оҥоһуктары оҥорон уонна оттон били кэлбит ыалдьыттарга диэммит традиция курдук Иван Николаевич баһылыктыы олордоҕуна балык иэтэр этибит, буһараммыт улахан холуурга. Оннуттан оттон билэргит курдук Хамаҕатта эмиэ спортивнай туох нэһилиэк онно буоллаҕа Даже үрдүк комплекснай спартакиадаларынан иһин кыттабыллар. Это кыттабыт буоллаа дии. Оннуттан спорт селу диэн эмиэ улахан баайы республиканскай проекттар баар буола сылдьыбыттара. Онно иккитэ бастыы сылдьыбыттаахпыт республика киэнигэр. Вот курдук оннуттан бу оҕо көмүскэлин күнүттэн бэс ыйыгар этэ бэс ыйын бастакытыгар этэйи оҕо көмүскэлин күнэ онно Дьиҥ түһүлгэ норуот айымньытын киинин кытта тэрээһиннэри ыытаммыт. Барытыгар иһин кыттыһа аатыыбыт. Онтон бу күһүн балаҕан ыйыгар ити мобилизация буолбутугар Хамаҕаттаттан биэс киһи барда, ыҥырылла. Ол дьоммутугар түргэн үлүгэрдик соһуччу баҕайы этэ, бириэмэ биэрбэтэхтэрэ. Инньэ гынан ыҥырыы таһаараммыт, оттон харчы Оҕус хаччы хомуйаммыт дьоммутугар оттон кылгас кэмҥэ туһаналларыгар диэммит көмө оҥорбуппут. Уонна оттон ол бу кэнники эмиэ биир ити тэрээһин буола турар. Ону били хаччы хомуура, мал-сал хомуура оттон бара турар акция курдук. Онно оттон көхтөөхтүк кытта олоробут син биир. Вот оннук курдук уонна оттон Бу барбыт дьоммутугар эмиэ муус ылбыппыт. Дьиэ кэргэттэригэр көмө көмө диэбит курдук оннуттан бу хаҥа бүттүбүт диэххэ бытта. Сөп. Владимир, эн бу саҥа үлэлээн эрэҕин дии. Бэйэн туох саҥа сүүрээни, ол аата идеяны нэһилиэккэр киллэрэн үлэлэтиэххин баҕараҕын? Баҕа санааҕын? Уруккаттан туора баара буолуо. Бу Горнайга бара сылдьан тугу эрэ эмиэ бэйэҕэр үлэҕэр туһаныам диэҥҥин. Ол үчүгэйи ылаарыбыт, наадалааҕын туһанаарыбыт диэбит курдук бу дьон хайдах үлэлииллэр эбитий диэн көрөөрү истээри в общем бардахпыт дии. Онтон хаҥаны киллэрии диэн хайдах эбитэ буолла просто туох диэн баар диэ. Все новое Хорошо забытая старая диэбит курдук дии. Ол иһин иһин биир хайдара онтон саҕалаан диэххэ эбитэ дуу. Этан в общем туох диэн баар. Бу Михаил Алексеевич этэрин курдук оскуоланы лары кытта ыкса үлэлэһиэххэ наада эбит уоннаттан ити үрүҥ уолан эйин кыыс куогин диэн урут предметтэр бааллар этэ дии. Ол олору хөргүппүт киһи диэн дуу, хайдах дуу диэн. Оттон кэккэ оттон билигин онтон хаалаабыт киһи диэн дуу уонна оттон биһиэнэ били наар субуотунньуктар бырааһынньыкка түмсэбит игин диэбит курдук ти эбэтэр эти күрэхтэһии буоллун диэбит курдук Байанай ыйыгар аһааттан Байанай күрэҕэ диэн ыытыллар. Ону таһынан өссө эмиэ ити курдук туох эрэ атын сүүрээннэр бар буолуохтарын наада. Холобур, Горнайга ити Һыртапы кыыс уолунаан, ээ, кыыс аҕатынаан диэн эмиэ күрэх оҥорбуттар эбит сөп. В общем, наһаа били дьиэ кэргэн ыкса туохтаах үлэлэһэллэр эбит, били администрацияны кытта игин диэххэ дуу. Онно алта дуу, сэттэ дуу ыал баар. Биир Маҕаны нэһилиэгиттэн, в общем, били республиканскай улахан күрэхтэри кыайбыт дьиэ кэргэттэр бааллар. Биир кып-кыра нэһилиэктэн, биир нэһилиэктэн оннук кытталлар эбит сөп. Ол иһин итинник, в общем, дьиэ кэргэҥҥэ оттон болҕомто ууруллуохтаах быһыылаах. Кинилэр үрдээх үрдүк онну үлэлэһэллэр быһыылаах дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтону уураллар. Оннук курдук отто биһи эмиэ ол администрацияны кытта кэпсэтэн дуу, хайдах дуу, чэ. Оттон проблемалаах ыал суох буолбатах баар буоллаҕа дии. Олорго эмиэ Көмө курдук дьэ туох тиийбэтинэн ити полка добра эҥин диэбит курдуктар үөскүйдүбүттэрэ билигин хомойуох иһин тохтоон хаалла быһыылаах, ону эмиэ сөргүтүөххэ наада быһыылаах эмиэ. Вот оннук курдук. Биһиэхэ эмиэ оҥомту дии. Оҥоро оҥорон турар полка добра диэн холоро диэн буойун түмсүү бэйэлэрин эмиэ маҕаһыналарынан диэн ити Нива маҕаһыыҥҥа улахан баайдьааһы курдуктар онно полка добра ол оннуттан эмиэ дьон кэлэн бу хаччынан даҕаны продуктанан даҕаны эмиэ уураллар эбит. Санааларыттан. Ый аайы кэлэннэр ылаллар, онно тустаах дьоҥҥо тиэрдиллэр буолар. Сөп, Михаил, эн бу түмсүүн таһынан өссө бэйэн туох мастерской массыынанан дьэ техниканнан дьарыктанаҕын быһалаахта. Итиннэ эн арай бу улаатан эрэр уолаттары, чэ кыраларыттан да буоллун баҕалаах, туора эмиэ куруһуок курдуктуу хайдахтуу тэрийэр былаана суох да. Уолаттары бу тимир көлөҕө сыһыарыы улаатахтарына син биир эр киһиэхэ син биир массыына наада буоллаҕа дии, син биир кини тугу эрэ күлүүһү ону-маны эриэри тугу эрэ билиэн наада буоллаҕа дии, син биир права наада буолар. Чэ ити ыйытыкка холобура маннык диэн этим, ото түргэнник кыргастык этим, наһаа бile этэргэ дылы счастье любит тишину диэн дии. Аны аны то ол курдук ол иһин баҕанаабын барытын наһаа кэпсээппин, ол эрэн кытардык сырдатан маны кылгастык эттэххэ холобура мин бу билигин бу аҕа түмсүүтүгэр үлэлиирим холобура наһаа астынабын, сөбүлүүбүн. Онуттан бу холобура биһи инники кэскиллэрбит оҕолорбут бу эдэр ыччаттарбыт игин холобура инникитин этэргэ олус үчүгэйдик сылдьыахтарын наада. Киһи көрө-көрө астынар дьоно буолуохтарын баҕарабын холобура. Туттан-хаптан сылдьаллара, дьоҥҥо киирэн көмөлөһөллөрө, хардара сэргэх сылдьаллара, үчүгэйдик танна сылдьаллара. Син бэйэлэригэр этэргэ дылы маннык Анатолий Аркадьевич Бурнашов этэрин курдук сиэптэригэр холобура харчылаах буолаллара эгин ол туһугар эн холобура оҕону мин санаабар олох кыра эрдэҕиттэн оннук иитиэххэ наада диибин. Ону холобура бу уһуйаантан, ити оскуолаттан, ити кыра алын кылаастар оскуолаларыттан иһин саҕалаан бу музыкальнай искусство иһин оскуолалара да буоллуннар, холобура онно да киирэн холобура оҕону иһин олох туоратымыахха наада. Бу спортсмен буолла дии кини уу уол оҕото дии дии холобура оннук буолбакка холобура оннук же бу билигин этэллэрин курдук олох худуоһунньуктар бааллар олус үчүгэй. Ким эрэ наһаа үчүгэйдик хоһоон суруйар холобура. Ол эрэн кырдьык маннык нууччалыы эттэххэ затюканный хаос буолуон сөп буолар дии. Ону холобура оннук буолбакка барыларын тэниэхпин бааран холобура. Бары тэҥ сылдьалларын курдук гына. Оннуттан ол онно үлэлэһиэхпин баарым. Онон ити эппитин курдук техникаҕа холобура бу бэйэм оҕордохпут эмиэ баҕа санаалаахпын холобура бэйэбэр маннык гаражтанаммын холобура онно массыыналары киллэрэн ретро буоллун, аныгы буоллун, этэргэ дылы крутой тачкалар да буоллуннар диэбит курдук спортивный даҕаны били маннык тарда сылдьар диэбит курдук. Но оҕо барыта арааһынай били санаалаах буолар дии. Ону холобура мотоцикллар да бааллар, велосипедтэр да бааллар, арааһынай улахан грузовиктар да бааллар. Ону ол ону барытын иһин билигин бэйэм кыратык кыралаан мунньабын. Ону ол холобура бэйэм баҕа санаам туох этэй? Оҕолору аҕаламмын ону уруок курдук. Ровно ити ровно эттим холобура ити кэмэ кэлэн эрэр эбит ол аата. Ону билигин онтуйбун ити чугаһатаммын оҕолору оннукка дьитийэн билигин ити автосервистэр иин бааллар. Бу ити улахан массыыналар да туохтара гаражтара иин бааллар. Холобура онно даҕаны илдьэ сылдьан экскурсия курдук кэпсээн илиилэринэн тутан хабан холобура киирэн иһигэр олорон ол оннук холобура илэ көрдөхтөрүнэ үчүгэй. Билигин оҕо барытын били ютубка көрөр диэбит да. Онно барыта били телевизор курдук көрөн ааһар буолар. Ол иһин бэйэтэ кэлэн көрөрө, истэрэ быдан ордук тутан хабан көрөрө диэн курдук. Сөп, оннуттан Оччоҕуна былааҥҥа бар диэтин. Олох Уонна чугас сылдьар билигин эбит. бэйэм хореографпын. Культура колледжа үөрэммитим. Наһаа үчүгэй учууталларга үөрэнэммин, онтон үҥкүүгэ үҥкүүнэн эрэ буолбакка, осону били киһи хайдах били кэнсиэр сыанаҕа тутта-хапта сылдьара хайдах эмиэ холобура оҕо мин санаабар ити сыанаттан наһаа куттанар билиҥҥи оҕолор билиҥҥи оҕолор арый туох оҕустар дьигинэ ытыы оҕустар ол да буоллар. Куттанар оҕолор бааллар. Ону ол оннуктары таһааран холобура куттаммат буолар маннык уверенно хардыылыыр курдук гына. Киһи бэйэтигэр эрэллээх Эрэллээх буолуутугар буо, эрэллээх билигин буоларыгар. Ол онно ханнык баҕар үлэлиэхпин баҕарабын. Аха. Оны ити оҕолору өссө били эттэрин хааннарын эрчимирдэн диэххэ онно били тутта-хапта сылдьалларын эмиэ көннөрөн иннээн хара оҕолор билин көрдөххө туора маара хардара сыыһа улаатан эрэллэр иһин элбээбиттэр. Ол иһин ону көрөммүн билигин бу туох диэххэ сөбүй смелость ыламмын диэххэ дэ бытта күүстээх санаа ылынаммын оҕолору үҥкүүгэ үөрэтэргэ оскуолаларга кружоктары арыйарбын то төлөбүрдээх Сөп, үчүгэй. Туох да босхо буолбат да. Онон ол онно билин бу саҕалаан бу бүгүн икки чааска билин Нам орто оскуолатын иккис нүөмэрдээх оскуолата начальнай алын класстар оскуолаларыгар бараары сылдьабын. Ол аата танцевальный кругок. Только только уолаттар эрэ. Сөп. Аха. Кыргыттарга арааһынай элбэх. Маннык уопсайынан оҕоҕо маннык дьоҥҥо сыһыаны культура этика. Уулусса хайдах тутта-хапта сылдьыахтаахтара, ханна эрэ киирдэхтэринэ улахан дьону кытта дорооболоһон, хайдах эрэ маннык көмөлөһөн, ааннарын арыйан биэрэн, кыра даҕаны наада холобура киһиэхэ диэбит курдук. Кыратык били этэргэ дылы эдьиийдэргэ маннык ааннарын арыйан биэрдэхпинэ, уу махтал диэн күннэрэ уларыйа түһэр, холобура үчүгэйгэ. Били Саҥа саҕалаан эрэҕин. Ото бу бүгүн бастакыбын икки чааска бараларым. Хас оҕо баар буолла? Ото билин пока истибиппинэн ото 14 кэтэһэ, 10-14 оҕо кэтэһэ олорор. Онтон онтон хаһа сылдьара онтон бу саҥа халаанын отон дьон истиһэн хайыахтара диэһэн. Сөп сөп олус үчүгэй. Ааха. Ити бэт үчүгэй саҥа үчүгэй сүүрээн ити эмиэ эһиэхэ үлэҕитигэр көстөр буоллаачы. Сөп онто бу Дмитрий эн бу оҕолору кытта сайыҥҥы лааҕыры үлэлэтиэн үлэтиэххин баҕараҕын дьэ мантыкан олоххо киирэн эрэр да. Ааспыт кэпсэтиибитигэр ааспыт сылга итини бу эн сырдаппытыҥ. Уол оҕо лааҕырын аһыахпын наһаа баҕарбытым. Бу Иван Дмитриевич кытта кэпсэтэммит бу образование кытта кэпсэтэр онтоппут табыллыбата. Тоҕо диэтэр семейнэй эрэ лааҕырга баар диэн хаччы хоту сонун үп үптүөр. Ол иһин быйыл хайааммыт бэйэбит семьябытыгар лааҕыр тэрийбиппит. Уон оҕоҕо. Онну таһынан бу Горнайга бара сылдьаммын ити туох уол оҕо лааҕырын аһыахха диэммин этии киллэрбитим. Ону киллэрбиппин бары сөбүлээтилэр, соһуйдулар даҕаны. Инники улаханнык токкуйду да иликпит биһи диэн. Толкуйга хатаан шөбө туохтаабыккын диэн идеялаабыккын диэн. Онно холоро мин уол оҕону ол тоҕо лааҕыр аһабын диэн. Уол оҕоттон билин мать одиночка наһаа уонна оҕолорбор бары бары туохха олороаллар телефоҥҥа. Аны ити төрөппүттэри кытта эмиэ ити туохха кэпсэтэ сылдьыппыт оскуола айын. Аны уоллар баһаалыста уолаттарбытын ылып хайылҕа иһиллэн онно-ону көрүөхтэрэ, билиэхтэрэ. Онно сүүрэр-көтөрү билбэттэр диэн. Оттон оннук баар ити оскуолаҕа биһи хаста даҕаны били уол оҕо күнүгэр күндэммит ону-маны кэпсээтилэр былыргы туттар хэптэриттэн хайдах кустуохха, бултуохха, балыктыахха ону билбэттэр боростуойу. Холобур бэйэм итинник баҕараммын уол оҕоттон эр киһи уонна туох буоллай дии айылҕа ыстыахтаах буоллай. Уонна ону таһынан бу эр киһи оттон биһи бары айылҕа туохтара оҕолор буоламмыт биир туохпут уот буоллай аҕай киһитэ. Онон уот костюр оттон, уот таһар олорон, олдоон таһар көстөтөн ити наһаа үчүгэй дьиэ. Дьиҥинэн ити дьиэни тугун барытын оҥорбуппут дьиҥинэн программатын пока ити тохтоон турар. Ото дьиэ кэргэнинэн саҕалаатыбыт диэтиҥ дии. Саҕалаабыппыт. Аа, уон оҕолоохпун диэтин. Аха. Уон оҕо бу быйыл холобура лаарга сырыттаҕа дьи. Аха, бу оҕо дьэ тугунан дьарыктаннай? Осумнан батаар уол оҕо да баар, кыыс оҕо да баар. Осумнан хайылык хайылыкка таһаараллыппыт. Миирэ аһатыыта, хаас аһатыыта, бастаан бile кыралар булларыктара. Көрдөрөммүт хайдах ньирэһибитин хайдах аһыанара көрдөрдүбүт. Таһынан основном уонна туох экскурсия курдук уонна спортивный оонньуулар киирдилэр. Сөп, быйыл эмиэ туох бата кыраттан саҕаланар дии. Быйыл эмиэ ити үлэҕин саҕалыыр буоллаан, салгыыр буоллаан. Сол салгаабыт киһинэн онтон онно уолоҕобут тугун кэннин туохха киириэхтээхпит айалга. Кыайыахтаахпыт ити уол оҕолааҕырын арыйыахтаахпыт биири саатар боруобаҕа диэн. Онон бу туохха киирэммит туруорсуохтаахпыт. Образование. Аха, сөп. Никита Семенович, итиннэ бу кэпсэтиилэргэ эн тугу эбиэн этэй? Горнайга бара сылдьан олох кыра нэһилиэк эбит сөп. 570 нэһилиэнньэлээх. Бу биһи кыһыл дэриэбинэбитинээҕэр Чуут улахан. Чуут улахан. Ааха. Онно манна сөхпүтүм диэн ынырык спочуонайдар эбит. Онон бэйэ-бэйэлэрин ынырыктык бэйэ-бэйэлэрин ынырыктык билсэллэр эбит. Олор бу биһи кыһылга хоро-хоро бэйэм кыһыл дэриэбинэнэн холоотохпуна хоро-хоро ол түгэх олорор дэриэбинэ олорор дьону билбэххин буолла. Анаатах буолан олох уусаа ааһан иһиннэр бу ким ааста, бу ким ааста барытын билэллэр эбит. Уонна биир саамай туга диэн дьиэ кэргэнинэн ынырыктык спочуонайдар, ынырык көхтөөхтөр эбит. Туохтара муниципальнай тэриллиилэр эти администрациялар эмиэ ынырыктык өйүүр эбит. Уонна туох диэххэ норуотун иннигэр үлэлиир эбит. Норуотун ынырыктык көрөр-истэр эбит. Ити баһаарга биир чүөчэ ыал дьиэтэ умайбытын кэпсээбиттэрэ. Биир сыл иһигэр биир бэс хапайка көрдөөбөккөлөр тутан биэрбиттэр. Под ключ. Ким эрэ Олохтоохтор көмөлөрүнэн. Олохтоохтор көмөлөрүнэн. Холобура ол ол чүөчэ сирин быстарбыт. Ону трактористар лесоруктар маһын охторбуттар, трактористар маһын киллэрбиттэр. Ким эрэ пилорамалаах маһын били таһааттарбыттар. Онно барыта һэлээккэлэр иниин барытын бээлэрэ уйунаннар хитини хаама сөбүлээбитим диэн хити буолар. Оннук курдугу маннык бэйэбит наммытыгар оннук буолар эбит ол сплоченность. Сөп дьэ уонна бу быйылгы сылгытын хайдах туох үлэнэн түмүктээри олороҕутуй? Ото бу сылы ото билин даҕаны холобура бу библиотекалар нэһилиэктэргэ библиотекалар, оскуолалар иин холобура син биир оҕо этэргэ дылы түнүччүлүү эттэххэ проблемата бүппэт дии. Ол бараһына төрөөн үөскээн тахха турар ити туохтан диэхэ улахан дойдулартан кэлэ турар дии арааһына ити билин холобура ити вейп боппуруоһа оҕо холобура наһаа ылларан эрэр ити курдук больной вопростар элбэхтэр. Ол олору кытта киирсэн төһө кыалларынан туруулаһан холобура ханаалаахпыт холобура. Билин булатон бэйэм баҕа санаа уже сыл буолла уһалаахта сылтан отто да били нэһилиэктэри кэрийэр баҕа санаалаахпын холобура бэйэм бу нэһилиэктэргэ холобура Наммыт улууһа 21 нэһилиэктээх буоллаҕына ол ону барытын кэрийэммит хас нэһилиэк аайы аҕа түмсүүтэ салайааччылаахпыт. Ол холобура хайдах үлэлии олорорун барытын баран көрөн, истэн, бу администрация төһө көмөлөһөрүн, оскуола төһө үлэлэһэрин, холобура ити курдук бу нэһилиэктэринэн үлэни ону кыайыахха наада дии саныыбын холобура. Оччотугар холобура бары биир буоллахпытына бары түмсэрбитэ чэпчэки буолар буолан. Биһин арсентырдар эрэ холобура ноҕустахпына кытылар хаалан хаалаллар. Ол иһин ол олору баран онтон түгэхтэн хаалаан этэргэ ылыманнык хоҥуннаран күүскэ үлэлэтэн диэбит. Оттон олох үлэлээбэттэр диэбэппин, иһин биир бары үлэлииллэр. Билигин холобура бу ыйыталастахпына уолаттар бары дьэ муус ылан, ким муҥхалаан дьэ бу этэргэ дылы билигин СВО семья холобура туохха барбыт сэриигэ сылдьар уолаттарбыт дьиэ кэргэттэрэ холобура көмөлөһөннөр ийэлэригэр, аҕаларыгар, дьонноругар, бу кэргэннэригэр, оҕолоругар иһин барытыгар күүскэ үлэлии олоробут холобура. Олороллор бу администрация да буоллун, тохтор да буоллун, иһин биһи холобура бу сэрэдэ ахсын үрүҥ дьиэ туохха актовый залга мунньахтыыбыт, холобура улус улус киинигэр. Онтон Алексей Иванович Винокуров салайан ыытар мунньахтаах холобура. Онно ханна туох проблема кырдык үөскүүрүн онон барытын маннык быһааран иһэн Онуттан баҕарыа этибит оҕо төрөппүттэн тутулуктаах буолла. Барытын төрөппүт төрөппүт бу этэргэ Этэргэ дылы, отут эн оҕоҕун төрөттөөн дьиэбит. Онно оттон достойнай киһи иитэн таһаарыахтааххын буолуо. Ол иһин онно атын дьоҥҥо саҥалаабакка, атын дьоҥҥо сыбаабакка, оскуолаҕа түһэрбэккэ, учууталларга түһэрбэккэ, барыта дьиэттэн таххар дии саныыбын. Онон дьиэҕит, дьиэҕит олох үчүгэй буолуон наада. Холобура, маннык диэн эттэххэ, онон оҕо холобура эһэтини көрөн сиэккилээҕит курдук буолар. Онон оҕолору үчүгэйдик иитэн бэйэбитин эмиэ көрүнэммит, истэммит киһи курдук. Оннук буолар. Онон биһи үлэбит диэн бу блин Байанай ыйа. Онон Байанай ыйыгар бу блин нэһилиэктэринэн эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллар. Байанай ыйынан ыйыгар күрэхтэһиилэр. Онон бу Ленскэй нэһилиэкпит да Нам холобура центра аҕа сылын биллэрбитэ быйыл. Онно бу эмиэ күрэхтэһии буола турар аҕа күрэҕэ диэн. Онон кинилэр билигин арыый уларытаннар били биирдэ эрэ буолан хаалбат гына сылы быһа буолар. Ол онно ол онно этаптара буолнай, оттон түмүгэр тиһэҕэр көрүөхпүт да ким кыайан таххарын диэххэ. Оннуттан эмиэ аҕалар түөлбэлэринэн арахсан олордох, холобура Ленскэй нэһилиэгэ иһигэр онно онтон хастыы да аҕа уолунаан кытта сылдьаллар. Эмиэ барыта көстөн тахсыа. Ити түмүк хаһан тахсарый? Ото бу сыл бүтүүтэ, сыл бүттэ даҕаны тахсар. Биһиэхэ эмиэ манна кэлэн ити сонуҥҥун үллэстээр. Ыҥырарын кэлэн кэпсиэхпит, үллэстиэхпит. Ото бу төһөннөн ото бу маннык кэпсэтиилэр, мустууллар буолаллар. Оччонон туох эрэ иһин биир төрөөн үөскээн таххар. Онон олус үчүгэй. Онно саҥа сылбыты билэннэнэбит. Саҥа сылбытыттан это быйыл наһаа күүскэ улаханнык буолбат баҕалаахчы. Онно ол да буоллар иһин биир дьиэ кэргэммитинээн, оҕолорбутунаан, төрөппүттэрбитинээн да буолуон сөп, эбэтэр дьиэ кэргэммитинээн туора үчүгэйдик онно иһин биир наада диэхинибин. Онно оттон сомоҕолоһон бары биир сутурук курдук буолуоххайын диэн этэбин. Сөп бу манна бу Михаил эппит тылыгар эһиги дьэ бу туох эбии санаалааххытый? Оттон үлэлэйбит буолла. Саҥа сүүрээннэри көрдүүбүт. Оттон бу кырдьык Михаил Алексеевич эппитин курдук Ленскэй нэһилиэгиттэн аҕа ыһылын биллэрбитэ. Ол ыһылын түмүктүүрэ буолуо сотору тэрээһинигэр оттон эмиэ күүс-көмө буоламмыт бииргэ бу тиийэммит тутуһан оттон бөрүүрүнүбүт. Оннуттан кэлэр туохха ылгаттан биһиги туох диэн этиилээх этибит просто били бу аҕа ыһылын түмүктээбэккэ нэһилиэктэринэн ыытан иһиэххэйиҥ диэн Ленскэй нэһилиэк иннинэ Никольскай этэ дии. Кини туттарбыта былааҕы Ленскэй нэһилиэккэ онтон билигин кэлэр 2 сүүс сылгаттан ханнык эрэ нэһилиэк баар бастакы хомустаах буолара дуу диэммит ити бэйэбит толкуйдуубут. Эстафетаны е. Эстафетаны ыытан иһэр курдук. Үчүгэй, аха. Это оны тугу эппекке хаалыппын. Холобура, блин, отто бу байынай ыйынан оттон муҥха биһи бу аҕыйах күннээҕитэ туха киирэ сылдьыбыппыт. Эмиэ Дьокуускай куоракка аҕа түмсүүтүн кытары көрсөн эмиэ бу холобура Горнай иннинэ онно буоллаҕына киирэммит эмиэ оттон санаа атастаһан, илии тутуһан эмиэ договардаһан диэбит бэйэбитигэр дьыһахайын диэн эмиэ договардаспыппыт. Бу Горнайга Маҥаныга эмиэ эмиэ договардаспыппыт. Горнай улууһун аҕа түмсүүтүн кытары салайааччытын кытары Ариан Алексеевиһы кытары эмиэ договордаһан турардаахпыт. Онон оттон бэйэбитэ дьыһахайын диэн биһи холобура билин кинилэргэ бара сырыттыбыт. Билин кинилэр биһиэхэ кэлээри кэтэһэ олороллор. Ханнык эмэ тэрээһиҥҥэ. Онон оттон биһи эмиэ ханнык эрэ биир үчүгэй инник тэрээһин оҥорор буоллубут эрэ тутатына кинилэри ыҥырабыт. Онон кэлэллэр диэн эрэллээхпит. Олох кэлиэхпит диэбиттэрэ. Онон оттон куорат Дьокуускай куорат аҕа түмсүүтүн кытары эмиэ кэпсэтэммит, кэпсэтиһэммит, бу эмиэ инники былааннарбытын эмиэ ити курдук эмиэ тастаспыппыт, олох кинилэр да астыммыттар, биһи да астыммыппыт, холобура хаҥа эмиэ үлэ-үлэр сүүрээннэр бөҕө буолаары тураллар, биһини барытын аар буолаары турар диэн да. Оттон буола эмиэ тураллар, холобура ити Тулагы Кильдямский нэһилиэккэ холобура ити туох сквер матери диэн арыйдылар дии. Аны биһи бу бла блин арба туохпутун эмиэ токуйдуу сылдьабыт. Бу аҕа бу улууспутугар аҕа туга скверэ баар буоларыгар холобура. Аҕалар кэргэн дуу диэн ону токудаһа сылдьабыт. Былааҥҥытыгар бар Былааммытыгар баар инникигэ. Үлэлэһэ Ол сылдьаҕыт. онтубутун үлэһэммит, проегын оҥостоммут, хадда хаддара блин устаап интернэммит, ку арынаммыт игинде күстээхтик үлэлээр сылдьабыт. Онуттан онута бу ыйга түбэҕэ түбэ нэһилиэгэр үрүҥ күөлбүтүгэр күөлгэ блин муҥха саҕаланна. Оннуттан ол онно эмиэ бу түмсэммит муҥхалыы бараар сылдьабыт. Онно ол онно туохтарбытын дьоллоох Дьокуускай куорат аҕа түмсүүтүн эмиэ ыҥыран ыҥырбыппыт. Онуота кэтэһэ сылдьаллар. Онтон дьэ сотору ыҥырыахпыт бу аҕыйах күнүнэн. Бу үлэлэр буолара бу. Билигин оттон уже антах Константин Константинович кытары кэпсэппиппит. Холобура Түбэ нэһилиэгэр баһылыгын кытары кытта. Онуоттан кэтэһэ олорор. Антах күөл улахан, онуота үлэтэ элбэх. Онуота аны билигин тымныы барбыт диэн оҥостулар. Тоҕо да буоллар үүнү көтүҥү табараллар. Сөп бу эһиэхэ бу бүгүн күҥҥэ кэлэннэ бу ааспыт күннэргэ туох үлэ хамсааһын барбытын, сонуннаргытын, нуомастаргытын бу биһикини көрөөччүлэри уонна истээччилэргэ үллэстэн кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Эһиэхэ бу инники үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аныыскы сонуннаргытын, бырастыы гынын аныыскы бу буолаары турар үлэлэргитин Саҥа дьыл иннинэ кэлэҥҥит хайаатар даҕаны сонун нуома соҥостон кэлэн кэпсээрин, күндү ыалдьыт буолаарын. Этэҥҥэ буоларгытыгар. Көрсүөххэ диэри.